Mau jaga selamat Pak Guru Rasul tua kabake mama jerusana dalam lingkungan salam dan ketua umum Sasbana cuma papantun kami di Sikoet. Tentunya 7 paksa 9 kunci namun maliang kanaya juwo 7 anak 9 laki namun eka sutai ketua umum menanti juwo ya. Kalau gini ayam sikuah tadi gini po. Ya kepada ACM Tanjung Priok asal subno apa kena lagu ya. Ha. Goyang Sas. Agia tedang. Iya dia. Bisa iso. Antara udah babisia biarlah kami badendang juo antara udah babisia biarlah kami badendang juo Udah itu kijo adia ba adek karesan yo kiro kasih mai papai udah babalia mama rumah kabake ambo ayam beninang indah babalia kukuak baraso di dalino halaba dendang wak malam kini ika bundina pola moyo laba dendang awak malam kini ika bundina tang pola moyo ibu-ibu ko dado balaki tukang saluang sadang marando na ibu-ibu ko dado nantak balaki tukang saluang kami sadang marando. Ya dan yang ACM Tanjung Priok mana menjaga selamat Pak Guru Rasul tua kabake mama di sana dalam lingkungan salam dan ACM Tanjung Priok mengucapkan kepada SAS yang telah mengadakan acara Pak Guru Rasul tua penuh lagi niko saketek pasang kebateka kah letakkan adeka waktu bapak tahu kah itu mana pasanya SAS pernah Tanjung Priok. Lanjut. kalau nanti itu indah takana de amalak de indah abasuo kok itu de na indah takana de amalak de indah abasuo minta labaa ewe aeka emak janinyo mak lupo yuwa tolong diminta lewe aeka emak janinyo mak lupo yuwa oi ibu-ibu le ibu rancak bagoyang dai bagurau yang mak sama langko oi kaco mato laila oi bini urami oi tukang oya oya mak marando kulo nama kaco mato na kandang sabana kadang tak basalimu ane awak lalo yuwo Agia dia oi nanda kanda kalahiko nanda dendang ganti baganti jawa jodat kenai tigo batau awak ada malam kini eko ada sana kini lai taibo tarikan haden naik calon lagi pada lamoneda denai marando carikanlah di siko calon lagi pada manangi lai ayo batin oi manang buang kurui cando badan ala manangi lai ayo batin ala manang buang kurui cando badan ondenya raso indah gak mungkin oi tampe ati kaden pejol joan ondenya raso indah
calonin dua anak kaden pajodohan. Oi anak Sebentar, saketek pasang kebagikan adalah dari pengkumpul mewakili ka tentunya sa kecamatan Bona Jombo, kecamatan Akab Luru Bedah. Tolong eka sapo ACM dari Tanjung Priok, enten Yusayan Bedah Kampung Beliau. Lanjut. Ha. DACM minta lagu Dek jarang-jarang kabasuo Dek rang suayan minta lagu Awak adek suli oi kabasuo Nat bamulo hati dan ragu Oi pado banyak baca toiko Oi nat bamulo kareson dan eko ragu Banyak duko pado jujur lah udah kabake denai siap pulo itu nan pece kan itu jale oi anak denai nambila eka maraso jami mamponyo kusui oi nak salah say tolong aku den punya nomor ape anaknya kusui oi nak salah say aku lah den punya dia nomor ape. Yalah, dilanjut panjang saketek pulau Parim Cacako kadang bari bumpua bulian dan apeh bergak kita mulak